Kram sanok hum ningkan krep hoke pleng arni prek jam havar pen chetongsi aliralon pen talon pon. Kedamtang surihini ra sirke baningkan pen kram sanok hum po amahang pathek ponsi klembom dampom pen pining anikan surihini ra ingkora plian ningkan krep hoke pleng arni satgong along kaprek havar pen chetongsi aliralon pen talon pon. Pini chiti ni phai sirkep arni kram sanok hum amayalong por phainer kep pen ahin pen kewang arada to maphan tirika mahin pen sai deng ponlo ingdeng hini lake ahin pen kewang arada to pen chitong thaya phi kramsa nokhum mithanga sa hemalong nokhum alama mai phu suren kramsa ahin pen nokhum alama pangjar pon lapen lama pangjar dera phi kramsa nokhum along karli tang to maphan sitami chikimo pon Kramsa nokhum radamai pikang ni ponalong koson pensi kramsa nokhum aprang kedam angdeng cepale dunjima cethan chemompon labena bangso radamai pialong pen kramsa nokhum amai phu suren kramsa hin pen muning pen ki kramsa nokhum kiplang aphur kimo akitap tok ponji puta ningje pon lapen isi kachoro pon nangjialam theke kramsa nokhum asai hema pharman longleya ke joypen khansing kramsa hin pen kipi pona jok kachoro pon Lapen pini ingdeng krep ho kramsa nokhum isia mayelong nangka chitong dun hamren dipu longre dengong lapen chitung lang so pen kedanglok penangan atum nang chitong dun si mesen pen ingdeng krep ho kramsa nokhum isia may mesen pen pachun pon posi phirang ke pen birtalong pon nang litum kopia puthak si pini ladak nang litum kaching room ikla pachani jema Kalau salam bangke ni tumbangke ningkan krip honok kum seng det na hedi. Ning bangke ningkan krip ho choklo. So ni ting ai la bangke cikti ciklo. Ni phai sir ke bar ni ningkan su ni da. Cleaner cap. Kalibo one sini to. Josan Royal nine. Tu kaya lahi tinggal ni da. Suri ya ningkan sir cap. Aningkan sini tum nok mo mahang thele. Sa mahang thek det pen sini tum aningkan wang ta la sonal thak ni tum foundation di person hedi na mahang ke thek rani. So katalan pondo. Som thot si pineng le thot ta ni tum abang so lama pangjar pondo. Pen tum la nok mo thak lam thi sia dam thi ni lam ta jingki pon cithan ponong lo la person. nang litum ningkan krepon pini nang pleng lo la nang litum kedam tang ani nang litum la nokhum atum akisung ko pimbi puthak nang pachin dun jema Ne tum bangke nokhum puthak ke kisung boy bangke dulu hedi sala pen pada ne tum bangke la kramsa atum an men ni sivet ason do thegi ma poson hedi pen ke itum kramsa men kicilong kramsa ku kicilong lahai apur ki muta duji materi lahai apur ki muta kupini duma cicini bang vedale kaso cicini bang vedet pen jo ini masih anutin kramsa dunta kramsa ko piaku ma son no na pen na pada cicini dele alam bang ke pudam thupulute ahoma lo la pan ya sanon bang ke lahai no hum sing pe masih kini da paniran kramsa bang ke kramsa aku so sedang man mala salam ke mudan tu na bin long ba kaso than thik ser lo mate la ko sona khas kape ke sun la tu lo khu ki mon ta no anta paklang se thelang ka du bi lahai ke se sang du le se lahai bang ta min tung ken pen puk la ko ja le la suan nokhum nang litum la puni jang an chot ma mate nang litum la karbi la pulongri kedoan ma chingung mate la puni jang an chot kali lo la bang ke ni tu bang ke Indiang bong kalau sa nama ko nasi kam sa ke du ma an bang ke un te chingrum pe ji le son se ma tha lo apen ni tum kamatha dam bang ke la lo punya mata nak kalian kena. Pini mata ala silong pen te lo mi khala pen do lo la lang bang ke mi khala so lo het sing kram sa lang bang ke la kila ke silong se do bang dah la silong pe tum ta dak nang do lo ka ke ke no na tum non tab jin le tum ta ko silong dam thu po adak ta ko meeting do pa dom thu po bela ko son lo ja semet pet bang ke no ko mi ching rum na po lo chorolo Aprang si na tum ni fast of han kadang pipat lot ladak ni tum kam sa atum kuson si kiduan
kacing rum tek la pen ke ni tum panang pacitak pun tu tek ye panang tum basuri ka dona pi lo ni ditum klamsa atum kacing rum inang kala pulo der pig lo bang e poson si klaim klepi da pan te kider si me pu der ma pi sa ni tum non klamsa tum ni kang krei pho an pinian ni tum e pleng lo si la pangsu ni kang krei pho ke pleng an pine la pu te su tu me tharwe yang phong le la pu e de la pi athe ki chulong pu bisala son la sini tum tela ningkang kai pho ke plan ke kram sa tum ni tum e atok anu ki duan ni tum e chi ni lo la helo athe lo ni tum bang ke athe ki chulong pu bisala son lo la si ni tum ke nu pa pu president hai ki pu son tha si kram sa ka chingru ni bang ke la ki la dak e east west kal biang long chon kali la ki kunan ma ki duan da pu lo lampar alam kali yong se amerika ta du pu te han la da astu ma kram sa anta ini tum ke la pu e pangru pun thayi son sini tum ning hang ni tum ning ke du la son lo silong long nang litum halat nang litum dak kedo koson lo nang litum joy uma mate sung uma la suptak tam thiek pen pachini jima ni litum silong dim kidudun ni tum thanga ki sung tawe la pen ke government facilities tan ni tum unan ke ni tum long dun tek ser ke ni tum long dun ada kam jam pu samedi ni tum thana ki sung we te ni tum ki long bang ke akota bang ni tum ke kompik athe ke ni tum pan st adina parluon pe other st pudin sin tum nang thapon la sila bang su government facilities pu la son ki long no ma ke kar bidum ke la thek ser tum si long chot hala tum la majority tum ki long son ke long de ni tum bang ke so mang lo la si mekhla government tan ni tum pan akang honang dupon la bang su hedi la akota ting bang ke ni tum ni kan therta na pilong pon yada department ta la somang lo polis punon mate ji al department punon ni tum la pu ki thek tum ke long dun kram sa pena behere la dak kar betum don andu ji kramsa ni tum arong mar ke ni tum ke don sarket du la ke pui pu met palo don sarket ni tum ke pleng ni tum hala ka chukim ane kan du pik lo ni kan pharuisi bakta dai rai lo ni tum hala ke dudun da sinon ana bang ke ni tum la pangsu ni ka don sarket ke ni tum ke pakka intim nim ni tum du lo la pena para bang tadu ke du he sitan nona mada bang ke ni tum la solia per bang sini tum la pu la bang so pu kar biang long pu bang ke nang ka cerap du lo bang ke ni tum benang chot la hala tum han tum ka parjuban ni phanta ni tum ningdu lalo ladak nang litum me meghalai long sidokok lomate tame non haladak bordar lo matum bang ke la son votar id ta hini dokok reti duel votar do asinang litum haladak do no tum ke la pu votar serius ma mate pu votar serius la bang ta thar ni tum solia pen pu bang ke nona marni di kachini bang ke ni tum abi bordar abar ki dur ni tum la ke than tik the hedi ta solia ni tum ki do arong soro bang ke la ke mekhlia ji sin tum bi chot pu sama adi ke ni tum ke abi ta charala lebih kon hat